makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa tuwan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa mga kasalan, darahon ito sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahayan mo. Ginoong mawi ka, rinurupyawi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka. Pinapasalamatan mi ka, huli ka, dakula mo, kamurawayan. Agurang na Diyos, ating langit nun, Diyos amang makakamon. Agurang na aking bugtong Heso Kristo, agurang na Diyos, Kordero ka Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kairaki kami. Ika na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, akuan sa mong pagkimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka naman, kairaki kami. Dahil kasanan, banal, ikasanan, kagurangnan, ikasanan, urong, alam ko. Heso Kristo, kaibahan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sagkod paman, danay nahamanon mo sa mo ang sakramento Pascual, tanganing ang mga pinapagkanig umong baaguhon sa banal na bunyag, magdulot ting dakul na bunga sa tabang ka na sa imong pagbantay, as sinitugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay na daing kasagkoran, huli kay Yesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Sa enot na babasahon, padagos na ipinapagiramdam ni Pablo asin Bernabe, na bilang mga disipulo ni Kristo, kay po na kita magtios sindakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadean ng Diyos. Hagadon niyato na magdanay kita, mga disipulo ni Kristo, na may masalig na pagtubod, na nagsasaksi sa mga gibo, nin Diyos asin andam sa pagmisyon.
Pagbasa hali sa mga gibo nin mga apostoles. Kan masunod na aldaw, si Pablo kaiba si Bernabe, nagpaderbe. Pagkatapos na ikarukyaw ang marhay na bareta sa banwang idto, nagkaiguan ni dakol na mga disipulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio, asin Antioquia. Pinasarig ninda ang mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Ulay ninda. Kaipuhan na kita magtios ni dakol na kasakitan, bago makalaog sa kahadian ni Diyos. Sa lambang komunidad o simbahan, nagbugtak sinda nin mga namamahala, namibi, nag-ayuno, asin idinusay ninda sa kagurangnan ang sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia, asin nakaabot sa Panfilia. Nagrukyaw kan marhay na bareta sa Perge, nagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia na sa indang pinaghalian. Duman sinda idinusay sa grasya ng Diyos para sa misyon na sa indang nautog. Pag-abot, tinipon ang komunidad. Inusip ang gabos na ginibo ng Diyos, huli sa inda. Asin kung paano binuksan ang pintuan ng pagtubod sa mga pagano. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon sa gudpaman ang sa imong ngaran, sa kuyang hadi, asin sa kuyang Diyos. Uumawon sa paman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ang kagurangnan maugayon, asin maheherakon. Maluya sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. Ang kagurangnan marahayon para sa gabos, maheherakon para sa gabos na linalang. Uumawon sa paman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ang gabos mong mga linalang, magpapasalamat sa imo kagurangnan. Asin ang sa imong mga surugoon, magpapasalamat sa imo, siring man sa indang ibabareta, ang kamarawayan nin sa imo kahadean, asin sa imong kapangyarihan, o Diyos. Uumawon sa paman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Ipapamidbid ninda sa mga tawo, ang mga gibo mo, ang kamarawayan nin kahadean mo, ang kahadean mo daing katapusan, magahadi ka sa panahon na daing kasagkoran. Uumawon sa paman ang sa imong ngaran, sa kuyang hade, asin sa kuyang Diyos. Sarong tanda ang nahiling ni Juan, bagong langit asin bagong daga. An badan la syudad ng Diyos, an bagong Jerusalem. Asin nagsabi ang nakatukaw sa trono ng Diyos, yao na digdi, nag-eerok sa kaibahan kan mga tao. Sinda mapapanoin kaugmahan, hulitan kinaban, ginibo na niyang bago. Hinanyugon niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Asin ako, si Juan, nahiling ko ang bagong langit asin bagong daga. An enot na daga na pinaw, asin ang daga ang dagat daina. Nahiling ko ang banal na syudad, ang bagong Jerusalem, nahiling hali sa langit, hali sa Diyos. Magayon siring sa nobya na ginugubingan para sa iyang esposo. Dangan ang sarong mapusog na tingog na hali sa trono nagsabi, yaon digdi ang Diyos, kaiba kan mga tao, kaiba ninda nag-eerok sa Diyos. Sinda magiging sa iyang banwaan, asin sa iyang magiging sa indang Diyos, na magdadanay na kaiba ninda. Papahidon niya ang gabos na luha sa indang mga mata. Dainin pagtatangisan, dainin anuman na kamunduan, hulita dainan dating kinakban. Ang nagtutukaw sa trono nagsabi, ngunyan, bagong kinakban ang ginibo ko. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog tayo ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo.
iligtas. Mga buta, liwat mamumuklap, mga api, susurugon tutubuson. Uya na, ang mabalaog na panahon. Hallelujah, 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 hallelujah. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakaluwas ni Judas, nagsabi si Jesus, ngunyan pag-uumawon ang aki nin tawo, asin huli sa iya, ang Diyos pag-uumawon. Kung ang Diyos pag-uumawon huli sa iya, pag-uumawon man siya nin Diyos sa madaling panahon. Mga aki ko, day na ako mahaloy sa indo, bagong tugon itinatao ko sa indo, na magkaminuutan kamo, siring na ako namuot sa indo. Siring man ang pagkaminuutan indo, digdi mamimidbid na kamo mga disipulos ko, kung nagkakaminuutan kamo. Marahay na barata kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Banwaan ng Diyos, mga tugang ko sa pagtubod, maray na aga po sa inyo kabos. Nainanyog niya to mga tugang sa Ebanghelyo ang mga tataramo na ini ni Kristo. Bagong tugon itinatao ko sa indo na magkaminuruutan kamo. Digdi mamimidbid na kamo mga disipulos ko kung nagkakaminuutan kamo. Pagkamuot. Iyon mga tugang ang tema na pwede tang maitaram sa nainanyog niya tong Ebanghelyo. Pagkamuot. Nasalado ka nitong pagtubod mga tugang, dahing hararom na simbolo, kundi ang krus. Ang krus na kumpara sa kadaklan, ladawan na sinimahen nin violensya, pagulog-ulog, kausupgan, pagtios. Ngunyan, para sa tuya agabos mga tugang na nagsusunod at sinagtutubod kay Kristo, para sa tuya agabos na nag-ako kay Kristo, ang krus na ini, naging simbolo nin kapakumbabaan, pagkamuot, buhay, asin katalingkasan. The cross of Jesus, my dear friends, reveals the tremendous love and mercy of God, of the God the Father, and His beloved Son to human race. Ang krus, nasabi ko nga ni kung para sa kadakla, naging simbolo ng violensya, naging simbolo ng pagdulog-ulog, nin panginsulto, nin kagadanan asin pagpabulos nin dugo. Ngunyan para sa tuya, naging simbolo kandaing sukol asin siring man. Kandaing kondisyon na pagkamot kan Diyos Ama asin siring man kan Diyos Aki para sa bilog na kinaaban. Sa krus mga tugang, pinabulos kan mahal na Diyos ano sa iyang daing sukol na pagkamuot sa katawohan. Sa krus, ipinamati kan Diyos ang sa iyang mayaman na pagkaherak. Sa krus, itinaokan stong kan Diyos ang buhay na daing kasagkoran. Asin sa krus na ini mga tugang ang pagkamot kan mahal na Diyos, nagkaigwanin lalawgon, asin laman. Sa krus na ini, tinaawan asin ibinilik giraray ni Kristo ang Diyos nun na buhay kan tawo, ang Diyos nun na buhay kan kinaaban. Kaya ngunyan mga tugang, marahay-rahay, nahaputon asin darahon ang suyang pagurop-hurop, ano ang pagkamuot na itinutok doon ni Kristo sa paagi kan krus? Anong klase ng pagkamuot ang ipinapahayag kan krus ni Kristo para sa tuya gabos? Asin tulong bagay mga tugang, ang maawat kong tawanin doon sa pagurop-hurop na ini. Enot mga tugang, ang pagkamuot, sakripisyo. Asin yung mga tugan tinutokdo, asin ipinapahiling sa tuya, kan krus ni Kristo. Love is sacrifice.
The cross of Christ is an act of self-giving, of self-offering. Ang pagkamuot na itinutukdo kan krus ni Kristo para sa tuya agabos ding iba, kundi ang pagkamuot na nagpapahayag nin pagdusay, nin pagdulot kan sa diri, nin pagsakripisyo para sa namumutan. That is why we say that there is no greater glory and honor that one can offer than the willing sacrifice of one's life for the sake of another. And this is the true nature of love, the total self-giving and free offering of one's life for the good of another. Asin na yun mga tugan pagkamot kan mahal na Diyos, iyon ang pagkamot ni Kristo na pinahiling niya sa tuya, duman sa itaas kan krus. Kaya mga tugang, di kita magsawa na mamuot, di kita maguntok na mamuot. Kaya kung isto'y ang ngani nahihilingon sa rilad kan buhay, pwede sir na tara mo nato, nasaludo kita sa pagkamuot kisarong magurang. Ang mga magurang, sinde po ang buhay na panalmingan kan pagkamuot kan Diyos, ang sa indang pagsakripisyo, iyo mismo ang klase ng pagkamuot ni Kristo. Kaya po bagay ni mga tugan suwing naobserbaran, pagkatagayod magurang na o pagkamok sa mga magurang na yaon digdi, kamo po kay ni ang makakataram. Na minsan nga ni sarong statement o sabihin niya to nagaruklisye sa nasa buhay kisarong tao, na ini po bagang pinagtataram niya to, na ihungit na sila dakan magurang, pero itatao niya pa sa iyang aki. Para sa sarong magurang, mas maray pa na siyaan makulugan, bako usaran sa iyang aki. Para sa sarong magurang, mas maray pa na siyaan magutom, bako usaran sa iyang aki. Sa sarong magurang, mas maray pa na siyaan maghelang kaysa sa iyang aki. Mas maray pa na siyaan makulugan, bako usana an sa iyang aki. Kaya nga ni pinagtataram niya to that parents will do everything in their power to nurture, protect, and save the lives of their children. They will endure any hardship and suffering and willingly sacrifice their own life to defend their children. Iyon ni ang klase ng pagkamot kisarong magurang na iyo man ang naging panalmingan kan pagkamot kan mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos kung kasi pasana, day ng God hihilingon ang suyang pagtios, day sinahihinan yung ang suyang pag-enagrangay, alagan ang mahal na Diyos, yaon pirmi sa pagsurog, yaon pirmi sa pagdamay, yaon pirmi sa pagmalasakit. Kaya digdi niya ito mga tugang mahiling, ang tunay na kahulugan, kan pagkamuot, bilang sarong sakripisyo. Asin bako sila po initutuos sarong magurang, sa satuya po gabos na nagtatrabaho, na naging breadwinner kan sa indang familia, ang pagmatanin amay, ang pagsakripisyo, tangani makapaklasin ng tugang, ang pagsakripisyo, tangani na may maitao, asin may haawas ang familia, sa ginigikan na napagtios, asin siring man sa gabos, na bagay na minadara sa kadukaan. Sa gabos na nagtatrabaho, sa gabos na nagsasakripisyo, sinagtataonin sa diri, kita gabos, mga disipulos ni Kristo, tanahiling sa tuya, ang tunay na pagkamot ng kahulugan, pagpaasan kan kagabatan kan krus, pagpaasan kan bako maginhawa na dalan, pagpaasan kan krus na minadala sa tuya, sa hararon na pagtios man sin pagsakit, pagsakripisyo, pagdusay ka na sarili para sa karahayan kanamumutan. Kaya digdi niya ito ang mga tugang mahiling, na ang pagkamot kan mahal na Diyos na isa sa buhay taman, na isa sa lamantaman, takita, arog kay Kristo, nagdudusay man kanasuyang sarili para sa karahayan kan iba. Asin ginigibo niya ito ang pagsakripisyong ini, na daing ibang pinapaasan, kundi ang pagkamuot. Ikaduwa mga tugang, ang pagkamuot na tinutukdo sa tuya kan krus ni Kristo, daing iba, kundi ang pagkamuot nin pagpatawad. Ang pagkamuot na nagtatao nin kapatawaran. That is why we say that love is forgiving. Asin iyo po yung mga tugan kahulugan kan krus,
Ang krus, simbolo ng kapatawaran kan Diyos sa satong mga kasaalan. Ang krus, naging ladawan kan pagpatawad kan mahal na Diyos. Through the cross, my dear friends, we are forgiven and freed by God from our sins. Through the cross, Christ conquers the sin of the world, the sin of humanity. Through His suffering on the cross, He conquers evil with goodness, truth, mercy, and righteousness. Through His suffering on the cross, He grants us pardon and forgiveness of our sins. Kaya mga tugang, makaukod man lugod kita na magpatawad. Italing kastaman insong mga puso sa kadena kan hinakit asin dagit. Magpatawad, tayaon digdi, ang tunay na pagkamuot. Ang Diyos mga tugang, dahil kita sinumbatan nitong mga kasumbikalan, pinasipara kan mahal na Diyos, ang suyang mga kapabaw-abawan, ang sitong pagsikwal kan sa iyang mga katukduan na sintugon, ang pagtalikod ta sa iyang katanosan, ang pagtalikod ta sa iyang kabutan, asinan sa iyang ginibo, inako ta mga tugang, ang sa iyang mayaman na pagkaherak, asinan sa iyang dayaday na pagkamuot. Kaya simple yun mga tugang ay pinapahayag sa tuya, kan pagkamuot kan mahal na Diyos. Nalugod kita man mga tugang, magpatawad, siring kan pinahiling kan mahal na Diyos. Magpatawad, day magbalos. Haleon ta ang prinsipyo na an eye for an eye and a tooth for a tooth. Takadakla na bes mga tugang, iyon minadikta kan suyang pagkabuhay. Kadakla na bes, iyon minadikta kan kultura kan suyang kinaaban. Na pag kinulog mo ako, kay puhan kulugan takaman. Na pag ginibuhan mo ako rin maraot, maraot man dapat, ang sa kuyang ikabalos sa saimo. Bako yun mga tugang, ang tunay na sukulan, kan suyang pagkabuhay. Tasabi nga ni Kristo, kung kita mga disipulos niya, lugod mamidbid kita sa paagi kan tunay na pagkamuot, pagkamuot na nagpapatawad, pagkamuot na day nang iinsulto, pagkamuot na bakong bardagulan, ang itinatao sa lambang saro, pagkamuot na minapahayag, kandalisay asin puro, na pag-ako kan kapwa, minsan pa kita ginibuhanin maraot. Bako na mga tugang hapot na how can we love those persons who have wronged us? How can we love those people who have hurt us? Bako na po yun mga tugang hapot. Alagad, how can we love those people na nakulugan kita? Ang sukulan naman yan mga tugang kantunin pagkamuot. Ang sukulan na itinao kan mahal na Diyos. Mamuot kita, nindaing sukol, mamuot sa kapwa, asin magpatawad, na daing ano paman na sinusukulan. Kaya lugod mga tugang, iniman lugod ang magbukas, kan tunay na kamalayan para sa tuya gabos. Nalugod sa oral daw niya itong pagkabuhay, mas piliun ta ang magpatawad. Kasabi nga na ikan mga tugang suya ni Martin Luther King, forgiveness is not an occasional act. It is a constant attitude. Pantulo, ang pagkamot ni Kristo mga tugang duman sa krus, minatoklo sa tuya, na ang pagkamuot, pagsunod. Love is to obey, obedience is to love. Because of Jesus' total and absolute submission and acceptance of His Father's will, death was defeated, sin was covered with merciful love and forgiveness, and Satan's power was crushed through meekness and obedience. Kaya lugod kita mga tugang, maging makinuyog-kuyog man sa kabuutan kan mahal na Diyos. Let us not separate ourselves from God's love by our own stubborn pride, envy, and self-deception. Let us not imitate Satan, who rebelled with God because of his pride and envy. Let us not follow Adam, who disobeyed because he listened to Satan's lie and deception and deceptive promise to glory apart from God. Let us not love ourselves more than we love God and our neighbor. Let us listen to Jesus and follow Him and follow His ways. Let us embrace God's leading in our life and heed His will in order for us to really follow the kind of love that He desired for us. Mas mamuot kita mga tugang, asin ang suyang pagkamuot, dahil inahalat,
na anuman na biltada o kapalit. Let us always obey God, for it is in obedience that we truly love. Kaya lugod mga tugang, mas mahilingan ta, nin hararam na kahulugan ang pagsunod sa mahal na Diyos. Tasabi tangani, ang nagsusunod na mumuot. Kaya lugod mga tugang, ining ebanghelyo na suyang nahin ng Diyog niya na Domingo, magdara sa tuya as tunay na pagkamuot, na magsarumsum sa tuya ang tunay na kahulugan kainin na ipinahiling ni Kristo naman sa krus, ang pagkamuot nagsasakripisyo, ang pagkamuot nagpapatawad, ang pagkamuot nagsusunod. Tan taong nagsasakripisyo, ang taong nagpapatawad, ang taong nagsusunod, disipulo ni Kristo. Tasabi ni Kristo, ano sa iyang disipulo na mumuot. Amen. Matindog katagabos, ipahayag ta ano sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa rong Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin kan daga, asin kay Jesu Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kay Espiritu Santo, namundag kay Beren Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Ang Diyos pagkamuot asin kita sinasadol na magkaminaruutan man, siring sa tunay ng mga disipulo ni Kristo, hagadon niya to na magkitang mga buhay na saksi kan pagkamot nin Diyos. Kaya sa lambang pag-arang inansuyang sabihon, kagurang naninanyugaan sa muyang pamibi. Kagurang naninanyuga ang samuyang pamibi. Ipamibita ang simbahan, tangani magtalubo sa pagkamot sa Diyos asin sa kapwa, na dain pagduwa-duwa, mamibi kita. Kagurang naninanyugaan sa muyang pamibi. Ipamibita ang mga lideres kan sa tuyang gobyerno, tanganing mamuot, nindaing sukol, maging dayupot sa inang katungdan, asin maging mga disipulo, asin instrumento ng katuninungan, mamibi kita. Kagurangnan hininyugan sa muyang pamibi. Ipamibita ang mga bagong elihidong opisyal kang sa tuyang nasyon asin banwaan, tangani na magi sindang ehemplo sa kahobenesan, kan tunay na pagkamot asin onestong pagserbi sa kapwa, mamibi kita. Kagurangnan hininyugan sa muyang pamibi. Ipamibita ang mga tugang nyato na yaon sa kaduwang buhay, tanganin na sa grasya asin pagkamot ng Diyos, makatalingkas na sinda sa kasakitan, pasiring sa kamurawayan, mamibi kita. Kagurangnan hininyugan sa muyang pamibi. Diyos na kagurangnan, minasarig kami sa imong daing sukol na pagkamot asin pagkaherak. Pinili mo kami na maging mga buhay na saksi na madaranin pagkamuot na ipinahayag mo sa muya. Gibuha kaming mga pusog na disipulo na dayupot sa minisay kan marahay na bareta ni Jesu Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Magpamibi ikaw mga tugang tahanan sa kuwasinan sa indong atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan na atang sa iyong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan.
O Diyos, kaming ginibo mong mga kahiras kan saro asin pinakahalangkaw na pagka-Diyos. Huli sa pagalang kan pagpatinaw-tauhan kaining sakripisyo na minibi kami. Warasan, nasiling sa mimidmi sa imong katotoohan, kami makasunod mananggad kaiyan sa mga marahay na gawe, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos na nakakaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon. At angani mas mamuraway na herubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Sa pagdulot kan sariling hawak, linubos ang mga daan na sakripisyo sa katotoohan kan krus. Asin sa pagpaubaya kan sarili sa mo, para sa mong kaligtasan, nagpamidbid siyang padi, altar asin kordero. Kaya sa labilabing kaugmaan kan Paskwa, naguugman gabos sa bilog na kinaaban. Kaya ang mga langit no de virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nagaawit kang himno ka na sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos ni mga upo, ang langit at sinaga, ano kan sa imo, kamurawayan, Osana, Osana sa kaitasan, Osana, Osana sa kaitasan. Palalanan minarigdi sa ngaran kan kagurangan. Osana, Osana sa kaitasan. Osana, Osana sa kaitasan. Osana, Osana sa kaitasan. Kagurangnan ni kadangganan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng buwan ka na sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo ka na sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kani siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinoo sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako ka magabos asin magakan ka ini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalisin giraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyong mga disipulos na nasabi, mag-ako ka magabos asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay natipan, napapabulusan para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagandang mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sa kod na ikaw maagato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagarahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, ginumdumak gurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay iba ka na sa mong Papa si Francisco, asin ka na sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero,
siring man ginumduma sa imong pagkaherak, ano sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magaran. Dangan ako asinda, siniwanag ka na sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganin kay ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles, and gabos santos, na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanag maging kahiraskan, buhay na din isagkoran, mag-omaw, asan magkumuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no na kaugalian nangangahas kitang magsabi. Patawarin mo kami sa samong mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa buyan. Pasinare kami pagdarahas sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami, kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katalinongan, tanganin kami natabangan ka na sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapulisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong ka na sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, kataninongan iwinawalat ko sa indo, ano sa kong kataninongan itinatao ko sa indo, para pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod ka na sa imong simbahan, asin papagkanigoa, na siya mapatunino asin magkabununyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kataninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan po kita kan kataninongan. Peace be with you.
Mga tugang uyan kordero kan Dios uya siya na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban. Paladon kita na inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo ni ka magdago sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana sa kong kalag, maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil today kumahimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, hinadara ko sa espiritual na paagin sa kuyang sadiri, sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko, sa paagin makamutin padi na minaatang kan sa imong morawayo na aki, sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya, asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sa kuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, kay rakan mayra ko ni Jesus. Tauhan sa kalag ko andeng katapusan mong tabang. Maaway kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal. Lugod di ako makalingaw, banal kong paraligtas na ika nagadan para sa kuya. Magadan malugod ako sa gabos sa bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa kod paman sa kaibahan mo. Amen. Ang hawak ni Kristo. Amen. Jesus na kagurangan, kami sa imo
Maluhod po kita para sa pamibi, para sa rong pagbaklay, kanistong simbahan na lokal. Uya kami sa atubang mo, Espiritu Santo, nagkakatiripon sa ngaran mo, mapamugta kalugod sa muyang mga puso, ikanasulong magiya sa mo, tukduan sa mo andala na dapat mingagihan, asin kung paano niya mo iyan masundan, kami mga maluya asin makasaalan, hari pagtugot na kami magibunin ninanuman na bakong tama, hari pagtugot, nan kakulangan sa pakasabot, magdara sa mo sa langdalan o makaimpluwen sa mo sa mga salanggibo, gikan sa imo, mapasa mo ulugod ang pagkaburunyog, tanganing saro kaming magbaklay, pasiling sa buhay na ding sagkoran, asin day marayo sa dalin katotoohan, asin kun ano ang tama. Gabos ini, nahagid mi sa imo, na nagtatrabaho sa lambang lugar asin panahon, kasaro ka nama asin kan aki, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Namimibi kami, kagurangnan, kaugay nga maghumari ka sa imong banwaan na tinukduan mo sa paikan mga langit no na misteryo, asin palipaton mo hali sa lumang buhay, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po kita para sa nagkapirang paisig. Enot po mga tugang, ang suyang second collection para po inis pagmantenir kan sa tong simbahan. Ikaduwa, manungod po sa kumpil, inaapunan niya mo ang mga aking nakatapos kan seminar sa kumpil kan Setyembre 28 hanggang 29, 2021 na initabi ilalawas sa Mayo 18, 2022, alas 9 an aga. Ang kumpisal gigibuhon sa Petsa 17, alas 8 nin aga digdis tong simbahan. Kung interesado pa, magpasiring na sa natabi sa opisina kan sa tuyang parokya. Siring man, magkakaigwa kita nin second batch kan pagkumpil sa maabot na Mayo 23, 2022. Ang mga aking may edad 15 pataas, ang pwede nang magpalista sa opisina kan sa tuyang parokya. Pantulo po, ang suyang mga latest donors, salamat sa mga nagdonar kanakaaging simana, mga anonymous po na nagtaon in 5,000 pesos, 1,400 pesos, 600 pesos, 400 pesos hali po sa NEO Communities, 4,680 pesos. Ang minapaisip po as minapasalamat, ang suya pong ginagalangan na kura paroko, Reverend Father David Thomas Ramoso. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Idukuan payo, maghagad nin bendisyon. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, huli kan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kahirakan kamong surugon sa mga paghipa kan gabos na kasaalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na diing kasagkoran, huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, panoon kamo kan premyo nin buhay na diing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang mga aldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong nagsiselebrar kan mga kaugmahan kan Fiesta Pascual, huli kan sa iyo man sa ng pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini, na siniselebrar sa kaugmahan sa God paman. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, an Ama asin ang Aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Mayro't ihayag purihin siya, at ating ibon niya kawitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siya sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah! At isigaw sa lahat, galingan niya'y wagas, kayong lubos sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat, halina't sumayaw
Tukso sabay sigaw sa libutan, ang ngalan ng angking siningning ng bituin. Liwanag ng Diyos sumaati, langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Hallelujah.